One day, Frank asked me to stop by the bar. He said he had a little job for me, so of course I showed up. Tom, we got 2 trucks full of the best liquor coming in from Canada. Sam's gone out to the handoff point to meet him. They're on an old farm outside of town, and we need to get the shipment to the city. I'm sending 2 trucks out. Paulie's going with one of them. I want you to go with them and keep an eye over everything, just to make sure it all goes smoothly. Get a car from Ralphie and join up with Paulie over at our warehouse. Paulie will give you some weapons when you get there. Okay, Frank? Oi, pessoal, aqui é o Martinez para mais vídeo. Bem, pessoal, no vídeo de hoje vou trazer aqui, né, máfia. Portanto, bora lá então aqui arrancar, ok? Bem. Ai, Jesus, Jesus. Meet Pauline in Auto House. Será que é aqui? É, que é isto? Carro todo desmanchado. So what have you got for me today, Ralphie? Hey, Tom, I have here a new machine for you. It has 65 horsepower, and if you put your foot down, it'll go over 75 miles per hour. É este cangalho aqui? Então, mas onde é que é o warehouse, meu? What the fuck? É isto, estão a ver? Estas coisas é que eu me passo, meus. Devia ter aqui um minimapazinho. Mas está bem, o gajo também está habituado a isto, nestas coisas assim, caraças. É lá! É este pichaninho. Ah, a gente está aqui a ter uma coleção de carros do caneco, meu. Onde é que vais para o botão de carro a seguir? Vai ser para aqui, não? Pô, Nix. They put a noodle lock on it, but it ain't no problem. Hey, watch. Ah, tá, mas a fechadura está em cima, Zé, não é em baixo. Estás maluco aqui. E o vidro está aberto, meu. See? It's real easy. You can take this car or something older. Whatever you want. Tá-se bem. Obrigado aí, Ralphie. Bem, tem que ter com o outro maluco, deixa eu ver se está aqui dentro. Nope, nope, Martinez, não está aí, mano. Deve ser aqui então. Então, mas onde é que é o warehouse, mano? Só, deixa eu perceber uma coisa deste jogo. Então, eu vou para o carro e vou embora. Ah, o meu agora anda com uma boa gabardina, mano. É uma merda. É lá, este carrinho agora, Nossa Senhora. Nem igual aos outros, já não. Cuidado com eles, que estes carros agora... Isto também um gajo já está a começar a evoluir no tempo. Os carros já estão a começar a ficar mais poderosos, né? Ah, Matinhas, então, isto ainda não era... Deve tomar um bocadinho, né? Mas... Meet Paul at a warehouse. Ok, nem que é o warehouse, pois. Aqui está, é isto o meu problema. Bem, F5 conectado, está aqui. Martinez, tens que ir aqui. Ai, ora bem, vens em frente. Viras aqui a. Yeah, bora. Agora viras aqui, né? Exatamente, Martinez, agora viras aí. Agora, desce. Oh, aqui. Yeah, viras aqui. É exatamente para ali, estavas a ir. Olha aí, Zé! Então! Tu teu ou quê? Então! Tens cuidado ou quê? Então, mas estás parvo agora, ok? Viras aqui. Exatamente, Martinez. Olha lá, estava a fazer drift agora já? Deixa lá ver. Ui, mano! Cuidado com ele, é só isso que eu vos digo. Ah, este carro assim está bem. Eu gosto mais dele. Tal Saraj, essa lata velha. Opa, come maluco, o homem está bêbado, Martinez. O homem está bêbado, Martinez. Olha o outro bêbado, deixando tudo bêbado aqui, Zé. O que é que se passa? O que é que se passa com o vosso Mercedes que anda tudo bêbado? Aí, Martinez, estás bruto. Tu estás muito bruto, meu. ia passar por cima da terra, mano. Oh, conseguir isto muito bruto, Zé. Hã? Até ali e depois está ali a cena. Já está ali a cruzinha aparecendo no mapa. Meu, vocês conduzem essa porcaria ou não? Obrigado. Oh, se viras assim, meu. Ih, Matinas. Tu também abusas. Porra. Bora lá ver o que vai acontecer. Hey, Tommy. We're going to a farm outside of town to pick up a couple of truckloads of good booze. Wanted you with us in case of any trouble, but it should be real easy. We don't really have to do nothing, just be there. The boys will load up the trucks and we'll come back. Sam's already there waiting for us, so probably be drinking most of it before we even get there. I'll do the driving. Cops been paid off, so there's nothing to worry about. Looks like I could have just stayed home and slept. Hey, if I gotta be up, you gotta be up. Let's go. It's the life. Total ease, countryside, no stress. You know, we ought to do this more often. Better in the daytime. I think you'd rather be with Luigi's little girl. Sarah, right? That's your night shift. Lay off. What do you know about it? Same way as everybody else knows. Heck, even Luigi knows you're chasing her. I figure you ain't too bothered. You saved the virginity after all. But I bet you stole her right back, huh? Shut up, Paulie. I didn't know you were there. Nah, come on, Tom. I'm kidding. She's a good girl. You're good for each other. I ain't so sure. Somehow I can't imagine coming home and saying, "Guess what, Sarah? Had a hell of a day at work today. I had to kill 10 people. You can't talk about stuff like that at home. If you don't act like the way they describe you in the papers and you're good to her, just ignore all that crap. Hey, she's loaded. So it seems normal to you to hide who you really are from your own wife your whole life. Don't worry so much. Damn it! What's going on? Sam should be waiting here, but he isn't. Smells fishy. Look, we'll wait here with the trucks. You go quietly, check out what's going on. Thanks for the confidence. Here's some toys to take with you. Pois, essa é a mesma história, essa é a mesma história. The fuck? Não tá aqui ninguém, mano. Quem é esta carrinha, pá? Tá, fuck. है कौन सी होगी? Jesus. Hey, a friend. He's fallen sick. Who are you? Are you from the police? Yeah, Mr. Morello and the sheriff would like to send their regards and inform you that from this point on, they'll be taking over your duties here. Phoenix. Faz matinas. Faz matinas, ai mãe. Não olhes para trás, mano, não olhes para trás. Ui. Ui, ui, ui. Aqui também. Phoenix. Não morras. Oh. E agora? Oh. Oh, like this. Aqui. They're all dead! What? The truck crew, out there in the back, they wasted them. What? What about Sam? Did you see him? No, I didn't see him, but the barn was locked. He might be in there. We ain't leaving without him. We have to go back and get him. Okay, we'll go back, but we gotta find a crowbar or something so we can break open that barn door. Okay, let's go. I got him shit, but trash, save Sam. You boys stay here for now and watch the trucks. Waste anyone who gets within 100 yards. Besides us, of course. Okay, boss. Bora. Come on, there must be someone in power forces going on. The fuck, para onde é que os gajos foi? What the fuck, meu? De onde é que tu apareceste? Tá? ia com o cara assistir mesmo assim, meu? Vais levantar? É isto mesmo. Toma a vida, Matinas. Exatamente. Oh meu Deus, não mataste o gajo. Não. Morreu, Zé. I know what I should do. Just in the wrong place at the wrong time again, I guess. And you war? Probably not too good. Okay, hang on. I'll get the chop. Get you to the dock. You'll make it. Sam. Tom waiting with him. I'll be back in a sec. It'll be okay, Sam. We've gotten through worse. Sure. Huh. We have? Nossa. Pronto. Ah, o que é que eu disse? Bravo. Já foste? Já. É a polícia, pois. Christ, that was a massacre. This is one hell of a night. It looks like they want to get us completely out of the picture. Yeah? Well, that ain't gonna be so easy. Is Sam okay upstairs? Yeah, he's okay. At least he isn't any worse. Okay, I'll get him. You keep watch here. Sam, it's me, Paulie. Come on, we're going home. Oh. We're going to the doctor. I ain't feeling so good. I must be coming down with something. I guess so. Your nose is running a little. Sam, I'll put you in the back. Tom will be with you, just in case. Okay. Tom, go with him. Keep an eye out. He's a Thompson if you need it. Got it. Paulie, it looks like we got more company. There's a Thompson and some ammo back there. Get behind those crates and watch out. Fire as soon as they get behind us. Make sure they don't get past us. Pronto, já veio barracada outra vez, né? Foda-se. Afinal é, Zé. Já lá vem outro. Com caraças, pô. Jesus, minha nossa! Ah, já tá. We're here. Tom, get Sam ready. I'll go wake the doc up. Sam, we're at the doctor. God, is that you, Paulie? What are you doing here so late? Good evening, Doc. I'm sorry, but we had an accident, and we need your help. Okay. Where is he? Bring him inside. Okay. That was our doctor. Doesn't ask questions. And Sam's in good company. Are you sure that he isn't just an untrained butcher? Definitely not. He's the best. The best paid doctor in the city. If you get hurt, you'll be thankful that we have him. Okay. I hope he'll do his best for Sam. Nah, at least that's all over. We could have all ended up a lot worse off than Sam did. When I catch that bastard who double-crossed us, I'll tear his head off. It looks like someone has had enough of us. It sure does. I don't know about you, but I'm going to get a shot of something. When the Don finds out what happened, there'll be hell to pay. This means a real war, and it ain't good. It certainly ain't. All right. So good night, Tom. Have a good night. Or at least try to have one. Nossa senhora, isto é mesmo aquela cegada pura, ok pessoal? É mesmo aquela cegada lixada. Bem, mas então, vamos aqui para o bar do Paulo, né? Bora, Matinas. Pô, o vídeo está a ficar bastante grande, ok? Depois eu faço uns cortes quando tiver andado de carro e cenas assim. Tommy, you come like a gift from heaven. A stoolie just called me and said that the cops want to pick one of my friends up. Hey, we gotta let him know as fast as possible. He lives in a house in Hoboken. Could you go and warn him? Okay, Lucas. Bem, temos aqui uma missão, ok? Mas isso depois eu vou fazer no próximo, digamos assim, próximo vídeo. Mas pronto, ficar por aqui pessoal. Espero que tenham gostado, né? Um forte abraço a todos e tchau, tchau!